Abanyanyimbo nigo bachakirie obotuki igoro y'omosubati oyomo aria ase ensemo ya Kisumu aagetwe n'esitima na gosiria obogima bwaye. Mosubati oyo iga nigo agotebekana arenge kobaa chianga ekero esitima eyio yamoagete. Mosaketo Daniel Ontiri noroboti orwo. Amayianda nigo abwatete ense omogaso orero ase ekenyoro ki'omokona ekegotoka Marani ase ebunge ya Kitutu Chache North ase ekaunti ya Kisii kobwatekana nogokwa ase enchera y'obotutukanu kw'omwana bw'enkeiga oyo egotebekana oakwa n'esitima chingaki arenge kobasia chianga obotuko bw'ogokiera rero ase ensemo ya Kisumu. Egekore bono keretete obwoba na asara enene. Nyagosira Maureen Nyanchama w'emiaka emerongo ebere na etato, oyio abaibori baye basirete emiaka emerongo ebere yaetire, nigo arenge kweroberia na koba ase chianga gocha gotema ase amabaga y'okorikwa kw'obosigari ase ensemo ya Marani, chingaki agetwe eshock na gosiria obogima bwaye chingaki aminyogetigwe ase nyagitari. Nabamate baye bateba banyorire asare enene. Nere nakire esimi oteba ng'a abarenge nyomba, aba barosetie endagera bakaria buya. Bono oyo omwabo omonene akaenda akarara, oyo agatigara gakonya gochoka chianga echi chiarende gakobasi. Aria achete koigwa egento gekobuga gegoaka inse, ogochia kominyoka, akanyora na omwana oyio omwabo ebasi abwatete are kobasi nere oyamoakire esoki. Bagatema komoira rende nyagitari eria botuko, nabo bamoigeria nyagitari rende lakini bono bahati mbaya, osira. Bono bono asara twanyorire, ntokonyara gokwana ekero omwana oyo ng'ina asirete kare, twamosomirie, bono aye nwaikeire konya twarorire ng'a naintwe karache rende ateme anyore obogima obo buna anyore kagasi kande iga rende nabo agokonya efamiri, bono oikire gotonyora bono nto ntomaeti naki togokora ase obuya. Bamoteba, Nyanchama koba omoiseke orenge bw'omokia na orenge gwetoma ase okwerigeria emagwaga ye chigasi aa na aria. Ne chingaki echio baboria kobwatesigwa ase ogoikerania emeroberio y'amatanga. Ase keri buna omwana oyo iga nere bweka otigarete ase enka magega y'ogokwa kw'abaibori, na bono emeroberio nechie kobabera emekong'u. Bono kamati yane buna asirete chinyomba nabo chisiekire, kende nkeiyo nonye, mware gwancha gaki abagambi baito motokonye, nonye nkenyoro bana abwo buna ise atarenge ona ng'ina, kende nkeiyo. Nonya ne chinyomba echi chiekire buna twachire iga, nigo twaichanire. Bono gaki ntomaete naende omwana omoke orenge, lakini nki arenge gosirera bono iga gaki naende bono konya naintwe bono twabugire ng'a nere bono bache kobokia egesaku gia ise. Nkorobotera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, ritere nengoro kwa Daniel Ontiri.